Warning MNF an Pung Hluai don PC Vanlalruata secretary ZPM General Headquarters tuna tanga hun reilo te a hian zoram mun ranga MNF in mithar engemoza an lomlut derodon hun rei tak atanga an thang lo kam to SEDP cheng sing ni sanga chu apua ke to dona maktia lo chi ai vak lo turin zoram mi puite kanin ria tire he SEDP dong tur hian MNF a enrollment fee cheng som pek angai miawa kan member dam takte hi an din mun ahrasat ema wangin an tlan san phal lo ti ria thiam angai ati hemi awang hian an thinlung awi re lo ti ria ila kan unit try to ten lo zui zel tura kan incha apoimo le ZPM mi le sa dik tak SEDP dong tura thlan chua ten MNF a membership fee an pe kurwal hian an thinlung ero in ZPM akal san don lova MNF kor ha ho a thinlung ZPM te an ni ti ria reng tur MNF mi le sa tam tak zinga SEDP don fel nuwa ZPM zom le tum an om treu ti hretelila ZPM mi engemoza MNF alom lu an ni thu alo tlang thang ani po in ham hai mi alo tur ani ang SEDP trade sang asum sem tur te hi treasury in an pass me ka remna ni zon ni samthum den chen hian zoram hun sang MNF chuan mitharalom lu der program man an tum don ani khati zong kha MNF an Pung Hluai don ti thu kan ron chiar chhuat hi te chu an ni LMC councilor ten hauruanga vanduaina tok te tanpui na pe ni somni pasari sang ni somni pathum ni zan masa inrin ni zana hauruanga kang mei chuaka LMC councilor pali te ward number 1 pilal hruai tuangi sai lo ward number 2 pilal muanpui ren thlei ward number 5 pizonun moi le ward number 8 pimal som kimi kholring te chuan nimin pathian ni somni panga khan ansum nei angte tho khomin vanduaina tok pisang le ani poisa fai an lan ba ka natlang thok chuak te thingpui in na tur chini bong te le thingpui fe te chu hauruang VC ne na an hlan pokani heng thil pek te hi one number 5 councilor le abial tu ni bok pizonun moi chuan a hlan ani hetiang anachang ria councilor an nei hi vanduaina tok chung kwa chuan LMC councilor te chunga hian lom thu an soi ani LMC councilor ten hauruanga vanduaina tok te tanpuina an pek chu khati jong kha kan ron chiar chhuat theite an ni